Гафури районының Каранйылга авылы таулар куенына һыйынып ята. Кесе табын ырыуы башкортларын нигезләгән авылның 400 еллап тарихы билдәле. Халкы малсылык, кортсылык, урмансылык белән көн иткән. Зур булмаган басуларда иген үстергән. Елтан өлкәсейде колхоз игеннәр уңа башланы. Игътибарда эшләбәйде район итәкчеләре тарафынан. Шулай мин 33 ел эшләрем инде колхозда. Механик булып инде 76 ел безнең колхоз район буенча беренче урынны алып конференцияга бара торган беренче рәттә утырабыз. 76 ел шул миңа хезмәт кылдыр байрак орден бирделәр. Тагы байтак тракторчыларга бирделәр. Башөт бирделәр орденнары. Менә бигрәгендә ошо авылдан күп булды ул. Малчылар, пчеловодлар, кортчылар иң күп орден алган авыл дип мәрәкәләйдер. Гафури районының Каранйылга авылында 30 елдан ашу фельдшер булып эшләй Халид апай. Оның тормыш иптәше Абдулла Гаенваков хезмәт Кызыл байрак орденлы алдынгы тракторчысы. Абруйлы уламан. Уларның гаиләһендә кул эшләрендә генә түгел, ашу тәрбияләгәндә лә халыксан йолалар хаклана. Ой, самый унарсар авылдайны. Варислар, Суфьянлар, Айвалыслар жану. Кортчылар да бик көсө булды монда. Юкага сөнүбез монда. Солук корттан әйләнгән ниләрдәләр кортлар. Менә Биләр районы юлында арада һәр карагай солук. Менә әле үткән елда күп мөгырлык бер адам мөмкин генә көн әйбәт булган шул вакытта кортлар бар дип калды. Кеше әллә күп балыл булды. Әле хатып үтә алмайлар. Хатырга урыны юк, алысы юк. Менә хәзер яшьләр дә авылда кортка нык игътибар итәләр. Корт үрчетәләрне. Уйламаган гына егетләр корт асрап бала алып яшәп ятканлар. Аның ала бик егәрлек кирәк. Минең аллергия булды. Кортсака шешенеп үләдем инде. Шуннан әбидә бабай хәлгә килмәде дип. Ил йорттың сәламәтлеге авыл хөтенең котын хаклаудан башлана, ди улар. Малсылык буенча үсешкән төбәктә борындан авыл хөтенең файдаһын белгәннәр. Һәр кем авылдан авыл итәргә, ел буена кем дигәндә 3 мәртәбә авылдан әзерләнгән ризыкты ашарга тиеш дип исәпләгәннәр. Алфавитты бүген укуның әле, Камила? Хәрефләрне укуның бүген? Шахмат уйнап кәс. Рәсә һәр бадалган. Бәкәс кенә матургына бадал. Субханалла дип карарымы бадалды. Субханалла һәргә эш булыр. Исән һау үстерәйек бадалды. Гүзәл килен. Бәйердә сыгып һава алырга кирәк. Бидрәләреңне, хаутларыңны тотып сыгып. Бадал күбеп авырып куймаһын. Әйдә, алайга сыгып күрәйек бадалды. Инде күрәм бадалды. Дә туганым әйдә бездә күрәйек бадалды. Хайыр быдауланы дигән хәбәр борын-борындан иң һөенечле һүзләрнең бере. Тимәк, йорт курага яң керә, яңа мал бәрәкәт килә. Хайырлының көне хайырлы дигәндә. Яратканты белән мал. Бадалды яратканты белән иркәләй килә. Hayını morunları bilen dürtüp durab итинде ул. Иркәләп үдеңте. Хайыр быдаулаһа һөт була, тимәк тамак туя. Бөтә гаилә был гөндә көтүп ала. Иң беренче эш хайыр менән быдаулың хәлен белешү, уларның исән имин булуын күрү. Айда урым, матушка срайдыгы. Айда. Яңа быдаулаган хайырды тәрбияләү кисекмәстән башлана. Малкайга мәтрүшкә сәскәһен бешереп халган йылы һау исерәләр. Мәтрүшкә шифаһы хайырның сәламәтлегенә яңа көч бирә. Шулай ук еңелсә тозлы һауда исерәләр. Мәтрүшкә сәләләр. Нера. Ана. Исәү.
Böyle ona şaytıp boyun saklayayım bana arayın. Bana şaytıp. Bana tutup duralım bana hindi. Hayır budаулагандан һуң уның беренче һөте авыз дип атала. Авыз тәүге 3 көндә генә була. Артабан hayырдан кадимге һөт һавыла. Димәк, яшь малга тәүге мәлдәрдә ифрат кәрәкле файдалы матдәләр авыз аша бирелә. Авызда витамин, аминокислота, тоз, акым, майдар ябай һөткә караганда 10 мәртәбә күбрәк. Уның бактерияларга каршы көче бар. Авызда яшь будаудың ашкаданы еңел эшкәртә. Әмма артык күп имһә, будаудың авыруы ихтимал. Һәм табигать был ягында көйләгән. Авыз һөте аз-азлап, хатта тамсылап кына бүленә. Хуҗабикәләр уны яйлап, әйдертеп һавып ала. Һавып алаһың да шул авызды коймак коеп, коймак булмаһа аш итеп ташай инде аны без. Табала үҙеңкенә бешереп, күкәйһемак йомрогын әйтеп кыркып кына һалат теге омлет дип күкәй эшләйләр бит. Шуны күк итеп тә бешерә торгайнык. Хәзер алай итмәйләр, күбрәген коймак итәләр бит инде. Коймак итеп күрше тирәһенә или киреп алаһың, или алып барып бирәһең инде. Менә минең һәйәрем будауланы авыз коймаган авыз итегә әлтеп. Хөдөлгән авызга йылы һыу өстәлә. Йомыртка, он, шәкәр, тоз кушып булгатыла. Барыһы ла шулай самалап һалына һәм йылы урынга куела. Үзләнеп кабарып сыккач, коймак кыю башлана. Калын суйын табаны еңелсә майлап, коймактың ике ягында әйләндереп бешерәләр. Ут талгын булырга тиеш. Авызды көйдерергә ярамай. Авыз көйһә, һыерның батаһы көйә тидер. Коймакты майлап табынга куялар, уны һәркем ихлас авыз итә. Шифаһы бардыр, файдаһы бардыр. Йомшак, ашкадан кала еңел бит инде. Ақтың файдаһы бар инде ул. Ак бит инде ул. Үзебезнең әзерләнгән ак бит. Авыз оҙаҡ һаҡлана. Халҡын һәм ҡараңғы урында 15 көн торһа ла, ул шифалы үҙенсәлектәрен юғалтмай. Шуға күрә уны сирле яки йонсоу кешегә әсерәләр. Бутҡаға, ашҡа ҡушалар. Сыр яки эремсек яһайҙар һәм дарыу итеп ашайҙар. Ауыҙҙа бигерәк тә йәш балаларға, ҡарт кешеләргә кәрәкле матдәләр бар. Һөйәкте, тештәрҙе нығытыу өсөн дә ауыҙ тәҡдим ителә. Ырымы ла бар. Кемдәгем ауыҙҙы һанға һуҡмай, уның һаулығы юғала. Ә ауыҙ һөтөн түгергә яки эткә бирергә ярамай. Малдың ҡото китә. Бындай ышаныуҙарҙың тормоштан алыныуы билдәле. Бармы һыйырыңдың ауыҙы ҡалманымы? Бирәле, беҙҙә бешереп ашар инек дип һорағандар да бар. Ауыҙҙан шулай уҡ эремсек, бәлеш, хатта торт та бешерелә. Бутҡаға ҡушылған ауыҙ шулай уҡ шифалы һәм танһыҡ ризыҡ. Юҡҡа менәй, ауыҙҙы юллап, эҙләп йөрөүселәр була. Һәр кем был аштан ҡоро ҡалмаҫҡа тырыша. Беҙҙең яҡта имеҙ баҫырайбыҙ балды. Башҡа яҡлар бит инде айырып баҫырай. Беҙ имеҙ баҫырайбыҙ. Йәйҙә ҡышта тигән маҡ, ну, мин үҙемдең нейем беренсе ҡар төштөмө, беҙ уларҙы айырам инде. Кем мохтаж, ауыҙ ҡоймағы уға барып етергә тейеш. Йәш балалы ҡатындарға, өлкән йәштәгеләргә ауыҙ ҡоймағын күстәнәс итеп ебәрәләр. Ҡоймаҡ бигерәк уңған, күптүрәк бешкән. Мал тыуарларға дисән һау булһын. Киленебеҙ үҙе уңған, Аллаға шөкөр. Бешермәгән нәмәһе юҡ. Ҡоймаҡты элек тарыны төйөп, тарыны онтап, килегә төйөп, тарына ҡоймаҡ ҡуялар ине борон. Тары ҡоймағы. Шунан да ҡара биҙәй ҡоймағы ҡуя башландар. Борсаҡ ононан да ҡоймаҡ бик матур була торғайны. Беҙ бәләкәй ваҡытта әсәйемнәргә 2 километр, 1 километр борсаҡ бирә. Башаҡҡа йөрөй торғайныҡ. Шул борсаҡты бүрттереп, шуны төйөп килегә, борсаҡтан да ҡоймаҡ ҡуя инек. Нейе, ауыҙ ҡоймағы йылына бер тапҡыр ғына була. Һыйыр берәү кешенең бер генә беҙ алай бит инде. 2 һыйырлы кешеләр, 2 яһлайҙарҙыр. Ауыҙ ҡоймағы йылына бер тапҡыр ғына була. Һыйыр баҙарла асҡаны. Апайыма йомошҡа ғына килгәйнем, бына байрамға ауыҙ ҡоймағына тап булдым, ауыҙ ҡоймағы. Бигерәк тәмле, бына өләсәйҙәрҙән шулайтып ҡоймаҡ ҡоя торғайнылар. Күрше тирәләре менән күмәкләп сәй эсә торғайнылар. Ҡоймаҡҡа күбен кәрәкмәй бит инде. Шулайтып борон ҡойраларҙы әле ҡабатлап тергеҙеп китерәләр, Аллаға шөкөр. Элек ҡоймаҡты 2 таба белән оя торғайнылар. Ҡором ес ауып яғып,
Birisine alıp tura, ikisini alıp tura. Ул мейске хәзер таба белән утыртам бит инде. Теге ут янып тора, мейс коймактан йөри килә. Коймакты шаплаткан сауганы да алган да алган. Мен йомышка гына килгәнем апайыма мына күргәнмә оештырабыз дип торабыз. Башкортка үзәге бар бит инде бездә. Кул эшләре буенча күргәнмәгә апайымдан әйберләрне алырга килгәнем. Биреп тора да апай. Алырга апайта. Алан да үзем китереп бирәм. Ярыр. Aşağı. Onu koymalı. Эсейин кайтуыгызга коймак койган кайгылай тәмне, кайгылай һезне ярата икән. Тырышып укыгыз. Ул коймагы көч бирә ул. Бигрәк матур була бәләкәй генә була бит. Аны яраталар, аны кызыл сепрәк тағалар, күз тимәһен диләр. Авыздан берәмез дә эшләгән кисә гүзәл. Берәмез дә бешерәйм авыздан дип. Авыз берәмез менә был. Күпертә торалар инде. Рәхмәт инде. Авыз берәмез авыз иттирап кайтып кияүгә Таһир улым ала. Ияннәрмә Берәмез матур була. Һенеп китерләр. Янны дип сәйсәрәген.